Hei, minä olen Ants Uustalu ja kokka koos minuga igal teisipäeval kell 12.15 Tre Raadios ning kuule kordust pühapäeval kell 13.00. Pildi peal on teil Ants Uustalu, kes hakkab tegema nüüd veisest midagi. Lennutasime ta Türki ja lennutasime nüüd tagasi siia Tre Raadio stuudio laua peal. Ole hea. Ja nüüd otan hoopis teine lugu ja kõik see, mis ma teen, nüüd sina hakkad seda sööma ja... Ja tegelikult mul isegi kahju, et ma ise seda väga ei saa, et see tuleb ju väga-väga maitsev, nii et ma ütlen, ma ei ole ise sellist tatari veel teinud, aga kui ma vaatan need komponente, panen peas selle kokku, ma näen juba, et see on täiesti kõrge restorani vääriline toit ja eks meil nii ongi siin, et kõik maitsvad asjad. Väga julgusta. Tatari ma olen ennem ka teinud, aga ma ei ole sinna mitte kunagi pannud ennem marineeritud lehtrikukeseeni, mida ma ise olen korjamas käinud ja seda ATV-ga täitsa see aasta välja toonud metsast, nii et noh, ma saan aru, et ATV-ga saab puid metsast tuua, aga saab seeni metsast tuua, nii et kellel on, kütke metsa. Vot selline toit tuleb siis täna mitte keegi, mitte kunagi maailmas ei ole, ma arvan, seda siis veel teinud ja täna see siin Tre Raadio stuudios valmib ja mis sealt siis nüüd täpsemalt valmis saab? Ma arvan, et prantslased tulevad vaatama seda, kuidas need hullud eestlased seda tatari siin teevad ja omen eri lennuks siia poole teel. Nii, siin on siis 1,3 aastat siis vana rohuma veis ja siia sisse paneme õli, tükkalt siin ära. See muidaks on ka siis kintsu välistükk, mis on väga mõnus, väga hea tekstuuriga. Nii, siis on meil võtt sinu kuulsed kurgid või noh, minu kuulsed kurgid, mis et sinu kodus kuulseks või? Ja, mis on nüüd ka minu kuulsed kurgid. Alguses vist mainisin paari sõnaga, et Ants õpetas, aga praegu olen siin paar korda isegi enda peale võtnud, et vaata, kui ägevad kurke ma teen. Ja, aga ma pärast ikka ütlen, et tegelikult sina tegid, ma ei võta krediitit enda peale. Ja ei ole hulle, võid ütelda küll, et ja siis ma tükkaldan, et suure tükina ja mulle see kurk iseenest meeldib, et on suga mõnus kerge Aasia maitsega ja kuna me ikkagi räägime täna Türgis, siis kuule Türgi on ju ka Aasia, nii et see sobib siia väga hästi. Ma usun, et see tatar saab kindlasti kuulsaks ka teie kodudes, nii et see on väga lihtne järgi teha. See kurgi retsept on meil juba seal kuskil Facebookis üleval või Tre Raadio lehe peal, nii et pange siia sisse kurki. Siis punas marineeritud sibulat oleme ka siin saates teinud, nii et selline on väga-väga mõnus. Ott, sulle väga meeldis see punane. Jaa, meeldis. Nii, selle paneme ka siia. Kokka koos Antsuga, kirjutage YouTube lihtsalt otsingusse ja teile avanevad kõik need videod, mis me siin teinud oleme ja mälu ei peta, siis praegu on meil 17. Ei, 16. Saale. 16, ja ma arvasin ka, et 16. Ja, sest juubeli puhul olid ju Austrid, eks ole? Väikse juubeli puhul 15. Jälle sinna pidur peale pandud. Nii, nii, rohkem polnud ka vaja. Nii, paneme siis õli, soole, pipart. Ja kuna siin on nii mõnusalt seda aasia pärast kurki ja marineeritud punas sibulas, siis väga üle ei saa doseerida. Ja nüüd võtt, ma tõstan siit purgist ise marineeritud ja ise korjatud lehtrikukeseened. Ja mul oli just eelmine nädalavahetus üks väike catering, üks väga toredas kohas, väga hea klient seda tegi ja kutsus mind kokkama. Ja siis ta üks tema klient omakorda küsis, et kuidas sa neid lehtrikukeseeni nii hästi oled säilitada saanud, need tunduvad nagu värskelt, mutta see ongi selle aasta oma. Ta ei uskunud ja tükk aega lunis, et kuidas ma ikka seda säilitan, mis on ei kallis inimene, et seda ei ole vaja säilitada, et seda on vaja lihtsalt metsast väskelt ära tuua ja kohe marineerida. Ta ei uskunud ja läks sellise nördin nauga minema, et kokk talle valetab, aga tegelikult ma tõesti ei valeta, kui sa mind täna kuulad, siis tõepoolest see nii on, et need on värsked seened. Nii, vaid see näeb ju väga ilus välja. Näeb väga ilus välja ja kui ma olen tööline seene freaks, siis ma panen need seeni natuke veel ja see marinaad on ka väga lihtne. Me teeme kindlasti siin lähinädalatel ühe seene saata, sest seeni praegu, kuulake, kasvavad. Jaa, see on kostu ammu, jah. Tõesti, et seeni praegu tuleb ja kindlasti teeme seene saate ka. Tundub, et ma ei ole maitsinud, aga soole tundub, et on vähem. Natukese juurde ja selline mõnus kodune. Ma siin muidugi, kui me ennem rääksime prantslastest, et nad hakkavad siia lennukaga siia sõitma, aga võibolla nad tulevad üldse meid tümitama, et me oleme nende ilusa retsepti ära rikkunud ja teinud mingisuguse koogelmoogele sellest, mis ei näe üldse välja selline klassikaline retsept, nagu nemad läbi aastate on teinud ja mis seal ikka, siis me ei oleme innovaatilised ja me teeme ka asju. Siin ma näen siis laual seda legendaarset ööbiku restorani ise sinu disainitud palju mitmeid auhindu noppinud sellist toidualust või kuidas see nimetatakse? See on siis eelroa kaus ja mis siis meenutab maakivi ja see inspiratsioon tuli siis kiviajas, mida ma siis ise tegin, kui ma olen Saaremalt pärit, siis jupike kiviajadega ikka mehega kaasas ja korjasin siis sealt lähi nende põldude pealt need maakivid kokku ja tegin siis endal ka väikse kiviaja, nii et kõik, kes ööbikult on mööda sõitnud, teavad, et seal on suured kiviajad, nii laiad, et sinna võiks isegi Rail Balticu peale ehitada, midagi juhtuks. Nii, aga see
teeme selle söögi valmis. Seda otsa ju küll nüüd päris palju, seda saab jälle pool raplat süüa. Kui me peaks tegema mingi väikse kohviku siia peale seda kokkakoos Antsuga saadet. Võibolla küll, kui siit akna lahti teha. Teenida natuke, mis me siin tühja lobisame on ju. Nii, aitaga kohe sünnib selline asi. Siia peale ma nüüd panen nüüd tükikene marineeritud sibulet. Vau, nii väike asi. Ja siia peale ma omakorda panen siis head kalamarja, nii et oleks selline pidulikus ka ja nagu ma ütlesin, siis restoran ei jäbeneks sellist toitu serveerida ja keeran siia poole, kõik näevad. Kui teil sellist kaussi ei ole, et pole hullu, pange kuskil mujal, aga tehke vähemalt retsept järgi ja nüüd kallid kuulajad, näete, kuidas Ott seda sööma hakkab. Palun. Nii, seda on see raudselt hea meelega kohe, väga hea meelega. Kui soola on vähe, siis on see minu viga, aga ma arvan, et on parem, et ma ise ei ole maitsunud, nii et... Palju viisakad inimesed võtavad nagu... No võtan niimoodi, et... Restoraanis ei tõmma siit lupsti sisse. Ei, no lupsti ära tõmba neid natuke näe, et kõik oleks. Ja. Just, et oleks kõike ja nii, et oleks maitse olemas ja võt, siia juurde tegelikult käib üks röstitud leib ka, aga mis me sest leivas sööme, seda kodus ka süüa. Mm-hmm. Nii, mina saan kurki. Ideaalne. On ideaalne, jah. Mõdugi. Sool on, pipart on, kõik on. Jah, sool on ka, pole vähe sool üldse. Aga jah, tegelikult siit kurgis see sama kurk, mida me siin aasiapäraselt marineerime, sealt tuleb ka omakorda seda sooja maitset ja... Toore lihaga ei ole mul nagu mingisugust probleemi, see on nagu kogu aeg, ma ei tea, sünnis saadik alates sellest, kui kunagi sai jaanipäeva ajal võtta sealt peoga, sealt saas lõki ämbrist salaja seda marinaadis, värskilt liha, nii et sünn... See on selgi marineeritud liha, et seda on meist kõik nagu nii-öelda, ei suutnud oodata, millal see lõke läheb parajaks, et on juba pool vanni ennem otsas, on ja. Aga nii on ja see on tõesti tore retsept ja mul on hea meel, et see täna hommikul mul peas sündis ja tegelikult ma teadsin juba ärgates, et midagi sellist siin hakkab täna toimuma ja nagu võite ütles, on hea, siis tehke järge. Hei, mina olen Ants Uustalu ja kokka koos minuga igal teisipäeval kell 12.15 Tre Raadios ning kuule kordust pühapäeval kell 13.00.